Kaida nangdun nangkok abangke, ilitum akhei ta khei so kali pu abangke ladak pensi angthek theklonglo. Karbi atum la-an akechan si recho nangdolo. Seta labangso Karbi atum pi apotsi pini arni akhei abang jumhek ason thekdam longloklo. Labangso alam abangke phurkimo alamsi itum hor hodam nangkokpo, chethan dam nangkokpo. Itum la non kedo Assam angkan ham ta Karbi alongri lo. Phurkimo along ke lake. Neli kipu alam kalilo, phurkimo alongsi tokdetlo. Halaso phurkimo along Karbi atum ta kechan nai akhei lo pusi phurkimo along toklo. Seta labangso aphurkimo along ketok Thok Nokbe akai ahut, Vaisong akai ahut, Rongpharpi Nokbe akai ahut, Kareng Ronghangpi akai ahut, Kaji Ronghangpi akai ahut ke Karbi akhei chanpik. Te non kopi apotsi itum kechan chedetlo? Halabangso alam itum non phurkimo hodam nangkokpo. Mo heta ilitum Hanse Sangho ta pulo. Karbi atum hako pirthe keplang pen mena anim do pu pini arni ta chipubok. Seta amen ke ir-idet. Irlo ma majok ta. Karbi aron barim puchot. Dei. Recho atum ta pini amena atum ta aron barim pu chi-ir si chipubom non anta. Seta itum kopi apotlo labangso itum anim amen chi-ir hai vangvedet kente. Ha? Pini Lindokpo do, Recho do, Pinpo do, Habe do, Kathar Sarpo do. Pini arni anta itum anim avelang, amen avelang. Laso amen kavesi pini itum akhei kevirdetlo kente. Pini si het nelitum la alangli ke Recho ahin pensi alangli nangchetongdunlo, Karbi Kurusar Amei pensi ningkan kimi ketalo dani ladak ta ningje alangli anta ni pulang. Lasi hadak inut asong ja pulo Karbi akhei kevir un-e. Karbi akhei ke non anta dobom lang pu. Dobom-i dolo, inut banghini dolo. Lale kechok kalidetji. Itum alongri kacherai nangji. Itum ahavar kacherai nangji ajakong doma ave ma labang itum mathadamdet sinang. Thok Nokbe akai ke itum a-Karbi aphan bang nangrai kanglo. Vaisong akai ta itum aphan nangrai kanglo. Rongpharpi Nokbe ta Karbi akhei aphan nangrai kanglo. Te non itum Recho do, Habe do, Pinpo do, Kathar Sarpo do, pi apotsi non anta itum labangso a-Karbi akhei non jumheklo. Neli kipudamji abangke lahelo, Karbi atum neli alangtum aphan chepukanglo. Seta pini arni ta pini dak nanglitum Lindokpo dolo, Rongpi Lindok, Kiling Lindok dolo, Habe dolo. Miji do anim donai pu nangtum ningje hai abang ave. Aron apor ta kachelarlo. Apor kachelar pilo. Itum Bharat adet along ke isi Songbidhan selamdetlo ke. Songbidhan nangbi-etlo si itum jokdun nangji pulo. Lake klem nangji ke rong arak pensi klem nangji pulo kechengsi ke. Non ilitum pulo, mo heta ilitum Hanse Sangho ta pulo mati di. Non Ahom atum kevirdet ta lasonlo dei. Halabangso apor ahut ke Kshatriya adhormo ilitum aphan nangpinoi pusi chohangdunlo. Itum abangke aron barim pusi itum ta non chipubomlo. Lapen hala Ahom ta Kshatriya puke pulo, nangtum ke kasa-or akhei, nangtum kosonsi ron kechedan akhei pu nangtum aphan nangkehokpo pu amat, latum aphan abangke Kshatriya pu pen alangphan pavedetlo. Nangtum ke kheso lapen kasa-or akhei pusi abangke Brahmin atum itum aphan nangpudetlo. Ke non Karbi atum non pudam sinang. Pini dak kedo-an Karbi atum do-an non. Lakh pho sosi a-Karbi ke aron man kali pu abang government atum, Indian government atum hok-etlo. Nangtum chinilo ma dak kadokave ta. Lakh pho sosi lake non a-census ta kalilang, 1991 a-census alongsi abang tokdetlo. Karbi atum ke aron barim ave pu abang nangpaklang pudetlo, lakha pudetlo. Dei itum aron barim kechipubom kali dolang ma. Non dak chethan nangkokpo. Kathar Sarpo ta kachetokdun nang, Hindu pu tok nangbom ni non ateng te. Nanglitum anta lo. Ilitum asomar aphan pilo tok ente. Hindu si tok lima kalang, ha? Dei, inde itum aron barim pu pulote chepavedet ke. Itum anim pulote chepavedet ke, chepavedet ke ante.